Lah sampai Datuak Rajo Lenggang. Abadan kato lah bari pituah dari Datuak nan sapatah nantun, lah sanang ati sagalo Datuak nan manamo selang nan baka karajo nan balinyo. Nan banyo kini nan ka dipulangkan juo kapado Datuak nan pituah daripado sagalo Datuak nan manamo selang nan bapangka karajo nan balinyo. Alah nan baiak rupo di adapan sagalo Datuak kito, baiak dari baan sagalo guru. Lah ka jadi ka kamudian Yusuf. Kok putuih lai ka bauliah, ilang lai ka baganti, pamarajo. Sakian nan ka pulang pado Datuak Rajo Lenggang. Lah sampai Datuak Tuan Rajo. Bilang sanggup itu dulu. Nan pituah dari sabuah mola Datuak samintaro nak ambo paiyokan kapado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru kito. Sabar, hanyo itu. Buliah Datuak, Datuak Tuan Rajo. Lalukanlah Datuak Rajo Lenggang. Nan sapanjang parsambahan Datuak tadi, iyolah ambo paiyokan kapado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Nan pituah daripado baliau, apolah nan pituah daripado Datuak tadi. Alah di ateh nan elok rupo nangko. Dan kato ilang lai ka baganti, barikuak batunjua batarah kasek babalai Datuak. Sakian nan ka baiak nan sapanjang pituah Datuak tadi tu. Lah sampai Datuak Rajo Lenggang. Bilang sanggup itu. Badan kato lah bari pituah dari Datuak nan sapatah nantun, lah sanang ati kami, lah ka bapuaso sajo di janang kito hanyo lai Datuak. Baliau Tuan, Tuan Ketua. Baliau Tuan, Tuan Ketua. Yo lalukanlah Datuak Rajo Lenggang. Bakirim mangko janang lah sampai tulah ka Datuak. Iyolah, Badan kato lah baiak turupo, kok dia bacabiak pinang bibia sata babaik. Baitu, Datuak. Baliau Datuak, Datuak Rajo Lenggang. Iyolah, Datuak. Nan sapanjang pakirin Datuak tadi. Apo yo kok rupo lah pandang, raso lah makan, Datuak. Badan kato lah makan lah sanang ati ambo. Baliau Datuak, Datuak Tambasa. Yo lalukanlah Datuak. Bakirim mangko janang lah sampai tulah ka Datuak. Iyolah, baiak turupo. Badan kato lah baiak turupo, kok dia bacabiak pinang bibia sata babaik. Nan sapanjang pakiriman Datuak tadi, bakirim pulo ambo ka janang lah sampai tulah ka Datuak. Badan kato lah baiak turupo lah, nan sapanjang pakiriman Datuak tadi lah malicak sapanjang alua, tampuah sapanjang jalan. Badan kato lah malicak sapanjang alua, tampuah sapanjang jalan lah sanang ati ambo. Dapek lah calon gadang lah, berarti ni kena. Dapek lah calon gadang, calon gadang. Iyolah, baiak turupo. Ambiak, Pak, eh. Badin, eh, badin. Datuak Rajo Lenggang. Siapa dia di belakang? Iyo. Enggak, 10 sini. Lai 10 sana, lai.